Assalamualaikum lur. Kembali lagi ke channelnya 58 Ban. Cah kerja. Ayo cah kerja. Hari ini batik ban NMAX ya. Ini lagi proses separuh ya. Yang separuh masih gundul nih. Ini separuh masih gundul. Oke lur, kita tapes ya lur. Masa bolong biji kita baca media adalah soy Masih nempel apa? belum terlalu namanya kata Oh, ini nempel resto ini. Awalnya resto ini. Alhamdulillah lur, udah jadi lur. Ya, alhamdulillah lumayan lah, seperti baru lagi ya. Udah ada kembangannya lagi. Ya dulu kak tadi ya lur. Oke lur, yang belum subscribe, tolong dibantu subscribe ya lur. NMAX 2020. Buahnya masih tebel lur. Apa minat tembel ya tembel lur. Oh 2021 lur. Oh tapi ini kok platnya 2020 ya lur. Iya ini roh selikur tahu ganti mas Bani mas berarti mas. Oke lur, yang belum subscribe silahkan subscribe lur. Matur nuwun. Assalamualaikum.